Hello everyone. Today we are going to start again our concept class 7th rational numbers, ascending and descending order of the rational numbers. So when more than two numbers are given, so how to find out or how to form the ascending and descending order of rational numbers. So here I am taking one example. There are given four numbers, ascending and descending order. Ascending होता है small to big and descending होता है big to small. So here I am taking this नंबर these रैशनल नंबर्स एंड रैशनल नंबर्स में सबसे पहले क्या करना होता है कि इफ़ वी आर लुकिंग न्यूमरेटर एंड वी आर लुकिंग डिनोमिनेटर, सो न्यूमरेटर्स आर डिफरेंट एंड डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट. सो हाउ वी हैव टू फाइंड आउट कि विच इज़ बिगर विच इज़ स्मॉलर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल मेक द डिनोमिनेटर्स इक्वल, और वो इक्वल से भी पहले एक स्टेप क्या करना होता है, मेक द डिनोमिनेटर पॉजिटिव. सो फर्स्ट इज 2/5 comma -1/2. These are all already positive. Now take this minus sign upward, -8/15. So this is positive and here we can cut. ये मैंने cut कर दिया. So it will be 3/10. Now take the denominator, all denominator, and form the common denominator through the LCM. अब LCM में हम लोग क्या लेंगे, 5, 2, 15 and 10. Now this is confusion to the students कि outside factors may be prime or may be composite. So prime numbers or composite LCM, in the LCM there is not any compulsion कि you have to take prime or composite. You have to take that number which can divide more and more numbers. So I have seen when I am taking 2, so 2 can divide 2 and 10. If I am taking 3, so 3 can divide only 15. So leave 2, leave 3. So we have to divide 5, 15 and 10 by 5. I can take, ये भी ले सकते हैं हम, और you can take table of 2. 2 से करोगे तो 2 और 10 means try to divide that number with try to make or try to divide more and more numbers in one step. So take the factor according to the numbers. 5 ones are 5, 2 cannot be divisible, 5 3s are 15 and 5 2s are 10. Again now 2 can divide 2 times, 1, 3 and 1. Now there is last 3, 1, 1, 3 can divide by 3, 1 and 1. Now LCM is 5 2s are 10, 3s are 30. Take 2/5. Now first is 2/5. Leave some space. You have to write here 30. 5 6 are, अब see now here 5 6 are, so 5 into 6, otherwise we know very well कि 12 minus 1/2, here it is 30, 2 15s are and it will be 15s are minus 15. Next is minus 8/15. We want to make 30. So 15 2s are 30. आप यहाँ से भी देख सकते हो, 5 3s are 15, 15 2s are 30. It will be 2. अदरवाइज तो हमें पता ही है कि 15 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. डिनोमिनेटर मस्ट बी पॉजिटिव. 3/10. नाउ मेक 30. इट इज़ 3 एंड इट इज़ 3. डिनोमिनेटर में जिससे मल्टीप्लाई करोगे न्यूमरेटर में भी सेम करना पड़ेगा. नाउ यू कैन सी देर आर नंबर्स 1 2 3 4. You have to give the numbers according to ascending order. पहले ascending order बनाएंगे फिर descending order करेंगे. ascending order में क्या है, देखो नेगेटिव नंबर्स आपके पास है -15 -16. सो सबसे स्मॉल नंबर हमारे पास क्या बनता है, -16/30. फिर बनेगा माइनस, बिकॉज नेगेटिव्स आर ऑलवेज स्मॉलर देन पॉजिटिव. देन उसके बाद है 12/30 और 9/30. स्मॉल बिग, नाउ बिग and again big. But this is not our final answer, because final answer तो हम आपको तो ascending descending इसका बनाना है ना. So now see, first of all -16/30, -16/30 equivalent to -8/15, और -8/15 in the sum it is 8/-15. It is 8 चलो पहले ऐसे ही लिख लेते हैं, 8/15. Then -15/30.
equivalent to minus 1 upon 2. I am writing here minus 1 upon 2. Then 9 upon 30 equivalent to 3 upon 10. And now next is 12 upon 30, 12 upon 30 equivalent to 2 upon 5. But again this is not our final answer. अब हमारा फाइनल आंसर क्या बनेगा देखो. Here it is minus 8 upon 15 in the question. 8 upon minus 15. So our final answer will be ascending order 8 upon minus 15. Next minus 1 upon 2. Same minus 1 upon 2. I am writing minus 1 upon 2. 3 upon 10. 3 upon 10. 3 upon 10 in the question, minus 3 upon minus 10. I am writing here minus 3 upon minus 10. And last is 2 upon 5. 2 upon 5 is same as 2 upon 5. So it is 2 upon 5. So this is ascending order. And descending order is what? इसका थोड़ा सा उल्टा. डिसेंडिंग ऑर्डर में भी हम क्या करेंगे? आप सबसे पहले स्मॉल, यहीं से देखो आप, पॉजिटिव नंबर्स को पहले लेंगे हम. 12 अपॉन 30, फिर 9 अपॉन 30, फिर उसके बाद माइनस 15 अपॉन 30. स्मॉल बिग, स्मॉल बिग, स्मॉल स्मॉल एंड स्मॉल. और यू कैन पुट द साइन ऑल्सो, आप साइन भी डाल सकते हो. So here 12 upon 30 equivalent to 2 upon 5, 9 upon 30 equivalent to 3 upon 10, it is minus 1 upon 2 and it is minus 8 upon 15. Hope ascending order and descending order both are clear to everyone. Okay, so let us meet in the next video. Watch this video again and again, and if these are clear to you, then like, share and subscribe. Okay, thank you so much. Again there is rational numbers ascending and descending order. Okay, thank you ji. Bye bye.